Nah, né mara sasaran empuk. Sekali tembak pasti crot. Gus, permisi, Gus. Gus. Wénten napi? Umah Klian Banjar dija dini, Gus? Oh, umah Klian Banjar. Oh, dini pun nang kaja. Tiga nang kangin. Né pun dinin, dinin. Dinin, nah. Oh, dinin, dinin. Wih, joh saja, yo. Nah, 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 nah. Mana bisa aku minjem, bisa aku nembakin. Ini apa tuh? Main kedis. Ini main kedis. Wis. Nah, di itu mana tidak, di pura jepit. Nak sing dadi nembak beburon apa? Apa buin nembakin kedis? Nembak besik. Nak sing jam besik ku mati. Ngerti? Nak coba kerja ni pikir. Ngelah panak yo. Mémén jani ngalih amah, bakat tembak. Panak nying mangin mang susu. Sing ada nak mang susu, dadi bang susu formula. Sing, ngelah gelah. Ngelah. Nah, né jani, ada jani semar. Kedis. Apa ja buron apa? Jani ada kedis. Kedis nu truna né. Tembak. Kegesan, gelan mati kegesan. Jelas. Nah, bu ya jelas. Jadi makanya mau gitu. Dia nembakin, suwun nembakin. Kutang mau bedil. Cocok sa. Kutang mau bedil, kutang. Nih, kutang. Ya, mana cocok tuh. Nah, mau gitu. Kamu nang kajun ngetah, suwun nembakin nah. Nah, suwun nembakin tuh sing dadi tuh. Ngetah. Coba kare pikir ya. Dingaha munyin kedis tuh liar, pasti jahat. No, daripada makandang, kita makurung, nak jelek munyin, coba jari jani pikir jari. Yén di penjara, nyak duung kedék, sing ja bagus kedék. Itu masih kedis. Yén di gumi sing ja bagus kedék ya. Yén di alam kita pasti bagus kedék. Né mungkin negak dini bisa kakak-kakak yang kedék. Nah, kari ya di penjara. Yan kedék. Kan sing kan? Nah, inget aja nah, lu nembak ya benar. Nah, nah, kita malu, kalau menang kaja malu nih.